Vlvbán taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu shvngøt long vl we taqkèní shvrúngshú vyā kvmshì we sakramentu wa we svng dvtit tvlelv́m íe. Tiqtut shvrúngshú vyā kvmshì we wa we nø Yesuí gv̀l yv̀ngà we sakramentu ìshøt jejú tiq long íe. Shvrúngshú vyā kvmshì we lòng taq nø tiqciq gvray mòngkà dvshv̄nglv́m, vníciq mìcà bóy dò nung we nvng sakramentu ìshøt rìí shvngø̀mrérì svng dvshv̄n dvshv́r rà we. Vshø̀mciq Yesu svng noqshì we vsvng shvngbe nø lv̀ngdø̀m ni muqlàng taq v́l lúnlv́m dvpvt tvrà tvnùò we. Vní tut shvrúngshú vyā zíò we wa we taq nø tiq shvrà dò vyā zíò we, vní shvrúngshú vyā kvmshì we, vshø̀m shvrúngshú vyā shìni mvkvmshì ke dìgèn vyā kvmshì we, yà vshø̀m lòng íe. Vshø̀m tut Yesuí nø shvrúngshú vyā kadvgvp zí yv̀ngà ma wa nìnø lv̀ngdø̀m ni v́mpaq v́m bóy taq angò coqcv́nrì svng shvrúngshú vyā kvmshì we sakramentu zí yv̀ngà. Mìcà núng we rvtø̀ taq Yesuò gúngshà shvbønlv́m vkv́ng vyā zí yv̀ngà. Shvrúngshú vyā zílv́m nø shvrà dò nvng shvrà dò mvdv̀mte we shvrúngshúrì wa shvrúngshú vyā zílv́m vkv́ng v̄le. Vbì tut tiqciq taq shvrúngshú pè taq nø noqshì we shvngø̀mré shvngbe svng shøllv́m tvrà tvnùlv́m vkv́ng v̄le. Vníciq cv̀mrérì svng cv̀m dvgvp kèní gvray mòngkà shvngøt a ràe. Vshø̀mciq gvray mòngkà mvsháòrì svng gvray mòngkà cv̀n a ràe. Vbìciq shvrúngshú pèí nø záyv̀ng vhúmùrì svng nv̀mv́ní vmvtò we sakramentu zí ràe. Pungwàciq gvray kaq vléò werì svng gø gvray shóngnøt taqkèní gvray dang vlénglv́m shvngøt a ràe. Vjú røt a ràe. Chuqciq shvrúngshú vyā lú nò we lvpat nø gvray taqkèní jejú ìshøt tiq lòng íe. Pàwálv́m wa nìnø angmaq nø Yesuò tvlē í rvt nø íe. Gvray mòngkà dvdit tvlē we tìu taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe mvdv́m gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq.